mabante iti sinmaruno nga addang ti duwa na batbati nga impeachment complaint kontra kan ni Vice Presidente Sara Duterte. Kalpasan ang maideklara nga sufficient inform babaan ti House Committee on Justice iti napalabas nga Lunes, Marso 2. Iti panagdengeg kata awan ti nang tutol iti panakaaprobar ti talo iti maikatalo kan maikaupat nga reklamo an naidasar kontra iti maikadwa nga Pangulo. Tiya ikatlo nga reklamo ket manipod iti grupo dagiti padi, madre ken abogado. Iti sidong ti endorsement ni Representative Laila de Lima. Bayat nga ti maikaupat a reklamo ket indasarmet ni Attorney Nathaniel Cabrera nga in-endorso da Representative Bienvenido Abante Jr. ken Representative Paulo Ortega V. Maipalagip na ibasura, wano basura ti komite, tiya duwa muna aduwa nga reklamo. Apakaibilangan tiya nagapu iti Makabayan Black, gapu iti posible apanang labsing iti 1-year bar rule. Sigon kaniya Justice Committee Chairperson Jervil Luistro, saan nga masayang ti panawan ti Kamara, gaputa marugyanan tiya panang talantan no sufficient in substance sa dagiti reklamo.